БСТ каналынан айрылмас өсөн кеҫә телефоны ла итә. Бының өсөн ҡушымта ярҙамында 1-2 баҫым яһап, тура эфирҙе күҙәтергә мөмкин. Заман технологиялары әленән-әле яңы мөмкинселектәр асып тора. Ә бына 20 йыл элек бының тураһында хыялланырға гына ҡала ине. Башҡортостан телевидениеһының иң боронғо архив яҙмалары 60-нчы йылдарға ҡайтып ҡала. Тәүге кинопленкаһына яҙыусы ауыр камераларҙы тәжрибәле оператор Римзат Билалов әле булһа ла хәтерләй. Менә бу кинор дигән камера ул 70-нче йылларда сыға башлады. До этого 35 мм буладыр, амысы жеңелерәк 16 мм пленкалар белән. Бу операторлар төшереп кайткач, пленкаларны лабораторияга биреп, аны проявлять итеп, обработать итеп, монтажга куйыладыр инде. Әйткәндәй, беренсе тапшырыуҙар тура эфирҙа гына барған, һәм телебәйләнеш булдырыусы аппаратура шулай уҡ ҙур үҙгәрештәр кисергән. Был Фумео кино лентаһы 70-нче йылғы, шуға ҡарамаҫтан ул әле эшләп килә, бөтөн узелдары ла рәтләнгән, ипләнгән. Кинолента, видеоленталардан һуң килә беҙҙең видеоленталы магнитофондар, улардан һуң беҙ күстек цифралы оборудованиеға. Әлеге студияларда иң яңы цифрлы телевидение йыһаздары ҡоролған. Тапшырыуҙар тәүлек әйләнәһенә бара. Уның бер туҡтауһыҙ эшен махсус бүлек белгестәре тәмин итә. Это техническая зона. Был техник зона, бында оптик коммуникацион бүлеү аппараты, шунан видеомикшер базаһы, сервер ҡоролма һәм бына һаҡлау системаһы телеканалдың туҡтауһыҙ тапшырыуҙар еткереүен тәьмин итә. Телеканалдың төп эш урыны бына ошонда урынлашҡан, төп резерв серверҙары һәм шулай уҡ махсус инженерҙар посты бар. Бында телесигналды контролдә тотоу һәм тура эфир ваҡытында уны бүлеү үткәрелә. Шулай уҡ ҡоролмаларҙы ҡарау һәм ремонтлау эшләнә. Полностью цифрға күчә башладык. Менә күрәсез, яңа камералар уже бу полностью флешка дип атала инде, карта памяти, флешкаларда. Моның функциясы да күп, возможностьлары да күп. И качество ныҡ яҡшы сыға инде. Телевидениеның тарихы ошо архив кәштәләрендә сағыла. Үткән быуаттың тапшырыуҙары һәм бихисап телепроекттары ошондай ҙур кассеталарда һаҡлана. Ә инде бөгөнгө телевидение ҡулланған мәғлүмәт һаҡлау саралары ошондай бәләкәй генә флеш-картаға һыя.